Kanjani? Ngicela nje kancane. Ngikuzwile nje. Hayi, Ntokozo, uyazi kanjani. Lona liqola. Iqolo. Imali sesingena kuqonda lento sikhulumayo. Hey bo, ngaba bagqoke lo bhanda sitolo. Kodwa nje iqolo ngena lento esiyikhulumayo. Hey. Ema, Yebo, unjani? Ngiyaphila. Imali eqolile. Wasungena nje ngemnyango uphuma esikoleni wasungibuza maze amaqolo amaqolo. Angini ma ingane zangihleka esikoleni. Futhi nami ngiyayibona leyo nto. Mina kuphela ngigqoke icathulo nje esikoleni. Hayi, uthanda wakho phela. Mina ngathi ngiyaqiniseka icathulo wena wanqaba athi zi-right. Cha phela kufanele ungibuze lokhu ukuthi imali yeqolo. Kufanele uthi ma ngiyacela bantu ngithengele ibhuluku ingane zangihleka esikoleni. Azihleki ibhuluku, ihleki icathulo ma. Hawu. Athi ngiyaqiniseka icathulo wena wanqaba athi zi-right. Konje manje ngigqoke icathulo engafani nezezinye ingane esikoleni. Cha phela kuzofanele kusho ukuthi ngizame ukuthi ngithole lesa slip ngoba manje mina ngangitshe u-right wena wathi u-right. Manje slip uma ngabe sesingasekho ngizozijani mina? Manje azingihleki ingane esikoleni. Cha phela kwakufanele uchaze ngaso sikhathi icathulo azilungelanga mina ngiyiqinisele. Wena wathi zi-right ngisazohamba ngeslip ngiyobheka lapha edroweni islip ukuthi sisapho.